Wel nawr te, dyma ni y Pencampwriaeth y dosbarth am y Teirw Ifanc, gorau'r sioe. Ac mae'r ddau ddosbarth wedi bod, y cynghynid a'r cyfandirol. Ac mae rhwng yr Henffordd, neu'r Heriford, a'r Charolais. Ond mae'n glod i'r sioe gallu denu gwartheg o'r cyflwr yma. Mae nhw wych. Mae'n edrych ar y Charolais. Mae Charolais glamp o darw, agos Sam Tower yn bod ar y Charolais, nag oes? Na, dim o gwbl. A mae'r Heriford yn darw cywir iawn yn y pwb cornel. Gen i'n beth bynnag yn de. Mae'n pwy bynnag fydd yn ennill e. Bydd yn glod i'r sioe bod nhw gystal gwartheg a mynd ar gwabrwyon ma adre, ac o bob man. Mae'r feirniad yn bridiwr uches o wartheg limousin yn ymyl Henffordd, yn agoswr, profiadol ac adnabyddus. A mynd ar hyd y topio'r gwartheg ron i teimlo'r darn y fryd ar lwyn, ar platiau. Mae'r Teirw Charolais wedi gwneud camp i guro'r Teirw lim yn deg yn hi, ond mae wedi... Barod i wneud ei benderfyniad. David yn mynd i weid gair nor. Hello. Good morning, ladies and gentlemen. Once again, as I'm repeat myself now, it's a great honour to be here, as I said on Tuesday. This is one of the iconic shows in the world, surely, when it comes to livestock. Sôn fod i siŵr o fod y sioe cysfala dim sioe arall yn y byd, ynddo? Hwna wedi dod yn rhan o'r dafodiaeth yn y sioe yma efo'r gwartheg, a dwi'n siŵr bod yn wir yn cyffalu ag ati. A'r gymdeithas yn mwy na dim, ynddo? Ie. Yr cyfellgarwch sydd wedi weld ma. A pethau dyn ni'n gweld i'r scenes, mae yna lot o bobl yn gweithio. Am ddim byd, jyst rhoi amser nhw'n hyn am bod yn meddwl mor gymaint o'r sioe am chwarae teg ma. Da fachian! Dyna o'r Heriford wedi dod allan. Licis i hwnna mynd doth o fewn i'r gylch yna. Do, oedd yn gyfelodd y beirniad yn dweud oedd yn cymryd llygad. Dwi'n gweld erid yr wythnos, fel o'n i'n gweud oedd e'n dod fewn i'r cilfannau, ond dwi'n mor falch weld bod e wedi cael gwabr o bwys, sef Pencampwriaeth y Teirw Ifanc yn y sioe wath. Mae rhaid ni gofio, mae fe o flaen lot o wartheg dan. I dod i fy ma rwan, mae di wneud yn dda iawn chwarae teg iddo fo. Ac yr stalwm i'n siŵr bod pob fferm yn yr ardaloedd yma a gwartheg Henffordd ar ei fferm yn dweud. Oedd y prif darw beef yn de. Ie. Ac wrth gwrs mae'n braf i gweld nhw'n dod o. Y llongyfarchiadau mawr i'r teulu o Bustill, Pwllheli. So, winning our junior bowling to be champion this year.